Шупашкар-Арена пӑр керменӗ уҫӑлнӑранпа 5 уйӑх ҫеҫ ҫитрӗ. Кунта ӑмӑртусем те иртрӗҫ ӗнтӗ. Республикӑра пурӑнакансене пӑр керменӗнче мӗн сӗнеҫҫӗ? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Хоккеистсемпе пӑр ҫинче эрешлесе ярӑнакансем валли пӑр Шупашкар-Арена уҫӑлни чӑн-чӑн уяв пулса тӑчӗ. Кунта икӗ пӑр лапамӗ. Халӗ ҫынсем ҫутӑ та ӑшӑ ҫӗртре чуна пыракан ӗҫе ытларах вӑхӑт уйӑрма пултараҫҫӗ. Республикӑра спортӑн тӗрлӗ тӗсӗсем аталанаҫҫӗ. Конькипе ярӑнма юратакансем канмалли кунсенче кӑна мар, юнкунпа кӗҫнерникун та пӑр ҫине тӑма пултараҫҫӗ. Шупашкар-Аренӑра пӑр лапамӗсемсӗр пуҫне тренажер залӗ те пур. Кунта ҫӗнӗ йышши тренажерсем лараҫҫӗ. Вӗсем шӑм-шака ҫирӗплетме пулӑшаҫҫӗ. Тренажер залӗ кунсерен 21 сехетчен ӗҫлет. Юпа уйӑхӗн 30-мӗшӗнче Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче ял хуҫалӑх тата тирпейлекен промышленноҫ ӗҫченӗсен кунне уявлама палӑртнӑ. Раштавӑн 11-мӗш, 12-мӗшӗнче республика Пуҫлӑхӗн парнисемшӗн хӗрарӑмсем кӗрешӗҫ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Екатерина Абрамова, Олег Якимов.